Abu. Ha, tu. Oh, nah. Jadi tanyoe na ngon kirém WA bak lôn. Dikirém peraturan Gubernur Aceh lumboi 851 thôn 2020. Ka. Woi, peugah mah. Ipeugah lé PLT Gubernur Aceh, masalah Covid, masalah corona ka. Jadi dipeugah sembahyang lam masjid wajéb jaga jarak 1 meter. Bak surat nyan ipeugah. Nyang diyue. Diyue. Nyan keu pergub. Pergub. Jadi nyan ngon soe musyawarah nyang geupeugah haba nyang jiwak dong seumayang ureueng nyan? Nyoe hana kutoe, nyang teken nyoe sidroe PLT gubernur, sidroe Taqwallah lôn kalon. Nyang teken surat nyoe, dua teken. Nyan peukara seumayang nyan hana jeuet tapeurgub rang gaho di tanyoe. Nyan na ulama. Harôh tanyong bak ulama lé, kareuna nyan bah syariat. Bah seumayang nyoe, bah Islam, bah ibadat. Kiban dak peugah peurgub laju meurang gaho. Kadang ka tanyong bak ulama. Ka meunyoe ka tanyong ulama, meunyoe ulama ka setuju, hana peukara. Meunyoe menurut droen, beutôi seumayang jaga jarak 1 meter, 1 meter. Hai meunyoe walong tantong gudang dong jarak trok bak kueh toto dua ku. Mama nemi. Pulang nikah seumayang. Seumayang terhadap Allah lom. Ha. Ha, trok bak éh rumoh payah éh beutôi. Lheueh nyan kan lam peurgub nyoe na sanksi lom. Nyan lom. Jadi nyang hana patuh peurgub, nyang phon dipeugah sanksi administrasi. Nyang keudua, teuma administrasi nyan. Sanksi administrasi nyan sanksi bayeue. Bayeue ngon péng. Meuseu tanyoe hana patuh, pertama sanksi peringatan lisan dinasihat. Nyang keudua nasihat tertulis, nyang lhèe sanksi sosial, nyang keupeuet administrasi. Bayeue péng 50 ribèe sigoe meulanggar. Ka lheueh tacok péng rot deh, tacok lom péng nyan bak masyarakat, pane nyoe lagèe nyan. Nyan, nyan. Oh, nyan ka kon buet lé buet-buet nyan. Pane nyoe lagèe nyan. Mé hana péng, icabut KTP. Ka gura lôn, tapeugah lôn KTP nyoe ngon péng tan. Oh, nyan keuh nyan. Oh, macam-macam ka nyan peurgub nyoe, peurgub jih. Pane nyoe lagèe nyan. Ijih meunoe, meunyoe masalah peukara nyan seumayang-seumayang, ibadat ureueng nyan, nyan peukara huköm syar'i. Geujak tanyong bak abu-abu, le that ulama Aceh sinoe. Lheueh na saboh keusepakatan ulama, barô geuhimbau di ulama, bèk tanyoe nyang himbau. Nyoe nyang nyoe meunyoe tahimbau lom tanyoe nyoe, baik pemerintah maupun soe mantong, ateueh nama kon ulama nyang himbau, untuk bertentangan dengan rakyat. Rakyat hana teurimong himbau pemerintah, tapi kalau ulama nyang meuhimbau, abu-abu dayah, ulama-ulama nyan boleh saja jadi, baru tatukuti, karena tiep-tiep geupeubuet himbauan dek nyan ka sép fakta huköm, huköm syariat. Tapi nyoe peurgub, nyan bèk salah-salah sabe. Tapi peurgub nyoe Abu meuhana tajalankan denda. Teuma soe denda teuma tanyoe ipai gampông tu. Ajak rata gampông jak denda ureueng. Hana tadoa peue di PLT. Oh, nyan ka kon buet nyan. Pane nyoe keuh ya. Jeuet denda ureueng-ureueng sampai ngon na seumayang jeuet ujong ngon jih. Kalau tanyoe peue urusan inoe taseumayang gampông tadi. Ka, tapi tanyoe keu peurgub wajéb taat, Abu. Nyoe peraturan gubernur. Hai tataat beutôi, kiban hana taat. Teuma trok bak seumayang yue dong ti kilo sapo, tong kamu buet nyan. Kiban aneuk dong. Nyan payah na peugah bak PLT. 10 meter sidroe meuti tanyoe. 1 meter yue dong jarak. 1 meter. Teuma na ureueng meusiribèe droe seumayang Jumat. Oh, 1000 meter kan 1 kilo jiôh deh. Nyan keuh nyan. Berarti payah seumayang Jumat panyang jalan tang kali nyoe. Nyoe seumayang Jumat meuti inoe kan na ureueng 1000 droe ureueng jak. Teuma meunyoe 1 meter-meter. Kan ka 1000 meter habéh teumpat. Ka 1 kilo. Ya, betul. Ya, betul. Kiban cara jih kan, betul. Kalau logika. Jih beuna logika lah tiep-tiep. Hai peurgub jeuet, pakon jeuet peurgub. Bèk leubeh-leubeh that, himbauan boleh. Tapi untuk bayar denda atau hana patéh lôn na. Ka hana setuju sagai nyan. Nyan saboh Abu masa seumayang kan. Ya, saboh. Nyang keudua, na denda na dipeuwajéb keupada pengusaha dan perseorangan. Perseorangan nyoe rakyat Aceh mandum. Mandum rakyat Aceh wajéb pakai masker untuk teubiet dari rumoh. Nah, meuhana pakai masker, denda cit. Denda tamah 50 ribèe. Masalah jih lôn baca inan, pemerintah Aceh cuma menyediakan APD, alat pelindung diri nyoe lagèe masker macam-macam kepada petugas mantong, keu rakyat hana ijok. Teuma kiban sit tadenda teuma hana tajok. Nyang keuh nyan, idroe na teurimong masker Abu. Pane na ilôn meunoe na ikeue meuti raya keunong meunoe ya, jilbab awak inong pakai meunoe nyan. Euntông paih trok keunan meunoe paih meuti raya, na awak inong meulôn meunoe. Jadi jikheun, hai yah ikheun mak nami. Jih na rahsia ikheun. Rahsia peue? Rahsia masker ikheun jih kan. Jadi kiban cara nyoe tanyoe hana masker, hana ngon tabloe. Kurubuet aju Ija jilbab jih kusok dah juang nyoe. Nyan lagèe nyoe kusok. Kusok ngon piah nyang teuh lagèe nyoe kan. Rupanya lewat jeuet ateueh nama ka tutôp babah. Nyan inan jeuet cit. Kon masalah jih lheueh peuwajéb pakai hana bagi lé, hana bagi lé. Nyan han jeuet lagèe nyan. Rakyat teungoh meukarat uroe nyoe. Setiap tapeuwajéb uroe nyoe beutajok. Nyoe, ilôn setuju cit. Bèk mantong lheueh tahimbau bak rakyat pakai nyoe, pakai jih. Laén bak plastik jih tapakai tanyoe, nyang plastik, keunan plastik ju tarhong. Pane na jok jih masker. Lheueh geujok nyan pakai, meunyo hana pakai denda. Bèk hana mupu pih ka denda, ka denda pajoh rot deh, pajoh lom rot noe. Pane nyoe geuh nyan. Hai pajoh rot masker, masker pih nyan saboh kudeungoe ka 15 ribèe. Irok kumeunoe ija jilbab awai nyoe laju pakai, hai kupiké lé. Baru-baru nyoe ka na kirém lé Jokowi sampai 1 juta ôn. Nyang keuh Pak Jokowi uroe nyan pemerintah pusat ka lheueh geukirém 1 juta ôn. Beudôh jak jok ngon hansép tamah keupeue sipèng dum odo. Ya, nyan péng dari ngon meuliun inoe. Ka beutôi, Abu, ya, ya, ya. Hong neuba péng gob teuma-teuma. Nyoe masalah. Tiap bloe nyan masker. Di lôn meusaboh masker brok lôn kurasa. Nyoe saboh teuk, Abu, nyang penting. Kiban cara ureueng nyoe tak denda lôn. Kecuali na ijok na kupakai. Nyoe hai beungèh tu. Penting that saboh teuk lam pergub nyang lôn baca. Ya. Kon nyoe masalah pendidikan aneuk miet. Wajéb sikula daring online lah. Sikula online kan. Péng kon le péng nyoe, péng APBA, péng Aceh, duit revolusi macam péng dipakai keu APBA kah? Peue teuma revolusi online. Wajéb belajar online. Di PLT kan beu jiteupeue di daerah. Na daerah nyang aneuk miet ureueng cit jih meuhapé nyang ék bloe. Na daerah internet han ék bayeue. Seharusnya jih PLT na péng daerah. Ipeugah internet gratis bak desa masing-masing. Jadi aneuk miet peugah tugas upload bak desa, jak bak internet. Nyan ipeuwajéb belajar online, fasilitas tasediakan, peue ipeugah pemerintah Aceh. Nyang keuh inoe ka abéh ngon ureueng dum. Irok aneuk miet lapan nyan sikula ureueng nyan. Cuma pane ék kubloe HP, HP tituek kupakai teutabé inoe irok. Paksa inoe kuak ék u peureuna kuak mutang-utang kuak bloe HP, sanggup kubloe HP nyang na HP cukéh-cukéh nyan. Saboh sagai. Teuma neupiké teuk inoe 12 inoe lam sikula. Teuma 12 droe lam sikula uroe nyoe ka hai tapeusép péng. Teungoh tabloe breueh lom. Ngon keureuja pih hana, beureukan na panen boh mè droe kuak ék boh mè, teuma nyoe boh mè pih hana muboh lé. Oh, nyan kai peugah lom uroe nyoe, kai instruksi hanjeuet teubiet nyoe, aduh, logong, logong. Abéh logong, logong du ureueng di rumoh du nyoe. Gara-gara logong nyan. Nyang keuh nyan dam deh PLT piké solusi, bèk ideupeu beugöt pergub, Abu. Ka nyan keuh, nyan beupayah awak geupeugöt teuma. Bak geupeugöt hana payah nyan. Oh, geukhém, oh, geukhém meuhèh keudeh meuh keu nyan. Tanyoe, oh, takhém ego na deuh. Beupayah teuma tapeugöt nyan. Abdeh bèk meunan. Rakyat keuban cara uroe nyoe harôh geuimbangkan, meunyoe ikheun awak nyoe peue? Solusi. Harôh na saboh solusi, geungieng rakyat, keuadaan rakyat uroe nyoe, kiban cara udép rakyat ka. Nyan neubri saran bacut. Nyang lhèe boh poin lôn peugah bunoe. Pertama, masalah sembahyang, jaga jarak 1 meter, peugah. Ya. Nyang keudua, masalah aneuk sikula belajar di rumoh, tapi hana fasilitas, aneuk ureueng gasien tu. Nyang keulhèe, masalah denda keu rakyat hana pakai masker, tapi masker hana bagi. Nyan ci neubri keu PLT bacut. Hai boh tabi suroro tupong pèp-pèp irok hai kupeugah lé. Kadang jika hana deuh. Ata tho tabe-tabe kupeugah, tabe-tabe kupeugah, tapi hai Pak PLT nyoe rakyat teungoh susah. Rakyat uroe nyoe teungoh susah that. Hana idho meupiké piléh inoe. Teungoh jipiké nyoe, jipiké jéh, nyoe breueh tan lam umpang, jak keureuja tan. Teuma kiban cara uroe nyoe, nyoe ka leubeh-leubeh lagèe droeneuh peugah uroe nyoe, belajar harôh melalui online. Harôh melalui HP. Teuma ilôn HP han ék tabloe, kiban cara belajar. Peue hana cara laén. Nyang keuh nyang neujok pemerintah bak nopa PLT neupeugah nyoe hai nopa PLT beuna solusi bak jih. Leubeh-leubeh inoe sabe-sabe mirah. Kadang paeng ka mirah ilèe nyan. Ka lé pre peugah ka lé covid nyoe, covid jéh peugah lom. Karuna nyoe, karuna jéh leubeh. Ka mirah lé Aceh. Cuma meunyoe mirah sabe ku takot meunyoe hana habéh péng kana nyan sabe mirah Aceh nyan. Bak hi tha. Bak hi tha. Ci watèe habéh péng ijo ipuhan iteungoh. Nyan ban-ban. Pane nyoe lagèe nyan. Kuma maté rakyat. Ilôn kupeugah ngon hana kuklik teungoh ié mata darah teuh. Oh kuwoe aneuk miet, oh kuwoe aneuk miet inoe hana meu'oh taoh. Kalok gong cit inoe hana ijak meusaho lé. Watèe kuyue jak sikula, aneuk hana geujak sikula, peugah hana guru bak rumoh sikula. Ka geuyue belajar HP. HP hana. Di HP di lôn hana. Kujok HP tu, tungon dipeugah hanjeuet ngon nyan. HP na lungkée nyan. Teuma beda jih lungkée. Ha, ipeugah ka lagée nyoe HP yah, na HP raya jih, cilek-cilek lagée nyoe, tangieng nyoe. Ilôn sakét pruet. Ka pruet. Pakon sakét pruet droen dia? Ka iweng. Ho iweng, uneun peue wie? Meunyoe iweng wie, wie droen uneun. Ha, adapun jak u dia, pajoh até-até tapéh deh, teungoh beungoh toh taloe. Nai tamah lé ekonomi tanyoe. Ha, jadi macam-macam cara cari ekonomi nyoe. Ureueng sakét pruet ureueng nyoe payah peugah. Pajoh até tapéh. Ha. Jadi lagée nyan. Jadi ka keuh meu'en han keu ilée, malam singoh tateumé gohlom tu puna peureulée.